saja. Kebun korma kami 1.000 hektar, 500 hektar untuk saudara, 500 hektar untuk kami. Dibagi duanya. Binatang ternak kami, onta, kambing, sapi, kerbau, itu jutaan ekor, separuhnya untuk saudara kami yang datang dari Mekah, separuhnya untuk kami. Bini kami, acik bini, se nan tak nyo bagi. Bini balum mambaginyo. Ndak bisa. Atu orang Ansar namanya. Orang yang suka Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah. Muhammad bin Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut." Wa qala aidan, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Rawahul Muslim. Nan kito muliakan, Bapak Pangurus Masjid Darul Falah, Sungai Salak, Kabupaten Dharmasraya, Sitiuang. Yang dihormati Bapak Ketua Peringatan Hari Besar Islam, dan kami hormati seluruh tokoh-tokoh masyarakat, kepala desa, ibu-ibu PKK, ibu-ibu Wirid Yasin, ibu-ibu BKMT, ibu-ibu kapalo julo-julo, seluruhnya para hadirin, semoga semua kita dimuliakan Allah dan dosa kita diampunkan Allah. Teristimewa untuk niniak mamak nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Ureknyo cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai indak ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Semoga niniak mamak, pemimpin anak kamanakan, diberi tubuh yang sehat, mental yang kuat, dan istiqamah dalam memegang akidah Islam. Amin. Dan yang sangat kita muliakan, para alim ulama nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Mudah-mudahan alim ulama kita benar-benar sebagaimana yang dikatakan Nabi, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama itu adalah pewaris Nabi. Mudah-mudahan juga beliau istiqamah menegakkan akidah Islamiyah. Amin. Ya. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah, kita puji beliau setinggi-tingginya, kita syukuri segala nikmat beliau sedalam-dalamnya. Walaupun banyak dari Kabupaten Sijunjuang sampai ke Kabupaten Dharmasraya, jalan buka tutup karena memperbaiki jalan. Alhamdulillah, kami datang tadi dengan beliau yang bermurah hati, menyambung perjalanan Ustadz dari Kota Pariaman tadi, wirid dengan Bapak Wali dan ASN. Alhamdulillah, sampai jam 4.45 tadi di Hotel Omega. Aba mangko Omega namo hotel tu, Pak? Lai ado nan tahu? Oh, usaha menambah gaji berarti. Oh, itu. Usaha menambah gaji. Mudah-mudahan kaum muslimin, dengan adanya usaha setiap kita ini, Allah akan memberikan rezeki untuk kita. Amin. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Ayam goreng restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kalau lai jadwal sasuai, malam kini kito batamu. Mudah-mudahan pertemuan ini akan mempererat tali silaturahmi dari dunia ini. Saya bermohon kepada Allah agar jamaah Masjid Darul Falah Sitiung ini dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga bersama-sama dengan saya. Amin. Ya Rabb. Kito bacurito samalam kini, ndak mangaji doh, Pak. Ba mangko bacurito, Ustaz? Ambo sakolah ndak sampai. Ya kan? Kalau anak ambo, Aji Abdul Samad, itu kini lah profesor doktor. Ya kan? Haji Abdul Samad, Lc, M, Ma. Ah, kalau ambo tu sasuai jo namo dalam kartu penduduk se, Ristawardi. Ndak ado tambahnyo tu. Ya kan? Nan Datuak Marajo Batungkek Ameh tu, Ustaz, itu gala ndak sasuai jo kaadaan. Maso urang batungkek ameh pai jo ilia mudiak ni. Ya kan? Ilang buliah tungkek tu. Ya kan? Jadi, namo ambo Ristawardi. Itu sasuai jo kartu penduduk. Di kartu penduduk ndak ada gelar akademik, ndak ada gelar pusaka. Sasuai dengan itu. Nah, jadi, karano sekolah ambo ndak sampai, ilimu kurang sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Nah, jadi awak bacurito sajo, ndak mangaji tu. Tambahnyo, kalau mangaji ambo, sajak ulama nan dahulu sampai ustad-ustad tenar di zaman modern, lah mangaji di Sitiung. Sabab baliau nan manyampaikan ka ambo tadi, ado Ustad Oren, ado Ustad Bom Bom, ado Ustad Muhammad Arif, tu urang bapandidikan tinggi se. Ya kan? Kaum muslimin, kalau ambo biduak tirih pandayuang singkek, lauik sati rantau batuah, sampan ambo sabilah papan, dayuang ambo sabatang pimpiang, ndak mungkin sampai ka subarang. Tapi kok patah pandayuang bilah, bisa diganti jo jari manih. Kok kariang lauik nan leba, dapek ditukuak jo aia mato. Tapi kok karam ambo di tangah, di siko badan mangko sansai. Ah, untuak itu awak bacurito, Miang. Kalau kaji lah disampaian dek ustad-ustad tenar, ibarek urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Di Dharmasraya ko ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Samo sajo yo. Iya kan? Jadi manih tabu di pangka. Kalau ambo ulang lo baliak, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi ambo buliah ciek batanyo anak mudo? Buliah? Kalau tabu ko ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Oh, ujuangnyo, yo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu kito tanam baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. Ya. Suai? Jan lalok ndak? Dari Padang, Ustaz, jalan macet, awak lalok tu ndak bataratik awak tu. Lalok. Awak mangaji ndak lamo-lamo, dah lah sudah ambo baranti lai. Tu ambo dianta lo ka Bukittinggi lai. Jadi, a ujuang tabu nan ka kito tanam kini, Pak Ustaz, hijrah. Di samping kita memperingati tahun baru 1 Muharram 1445 Hijriah. Kita kaji kenapa namanya tahun Hijriah, karena sejarahnya diambil dari hijrahnya Rasulullah dari Makkah ke Madinah. Hijrah Rasulullah itu, walaupun jalannya berliku-liku, samo jo aia turun gunuang, ya kan? Ado nan dianyuikan urang aia, anjiang mati, ado nan tatumpu di batu, ado nan tibo di karang, tapi dek aia tu rajin mailia, tibo jo di muaro. Di muaro tu basalam-salamannyo jo aia lauik. Walaupun dia keruh, warnanya coklat, tapi tiba di laut bertemu dengan temannya, kaum muslimin, maka dinetralisirnya kembali. Akhirnya air itu sama-sama asin tiba di, sadang aia lai bisa disatuan. Iko awak gonjang-ganjiang dalam iduik sarupo alu kincia manumbuak padi. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Tirulah aia. Ado jo awak nan iduik di dunia ko, Pak, samo jo kayu anyuik. Ado kayu lapuak di ulu, jatuah ka batang aia, anyuiknyo. Kalau aia dari ulu ka muaro, manga? Alah ambo sampaian tadi, batamu jo kawannyo, aia lah. Ah, nan kayu anyuik tadi manga, pai lo manuruikan aia tu. Ma nan tinggi onjak aia jo onjak kayu tadi? Tinggi onjak kayu. Mukasuik dak ado doh. Kama ko lah badan ko. Tapi onjak tinggi lo dari urang. Ah, banyak urang nan model itu mah. Ya kan? Di dunia. Aji setelah hijrah, jan awak bantuak kayu anyuik ko. Kaum muslimin, tadi ayat nan dibaco dek qari awak tadi, lai sadonyo urang Dharmasraya pandai mangaji model itu? Ambo ndak yakin. Kalau sadonyo, iya kan? Mungkin nan mandanga kaji ko, ado nan tak sumbayang. Dek ka manonton ustaz se. Ya kan? Nyo ndak sumbayang tu, pai iyo nyo. Ado ndak? Mudah-mudahan ndak ado. Mudah-mudahan ndak ado. Ya kan? Kaum muslimin, tapi yang beliau baca tadi, di dalam surat itu banyak sekali diulang oleh Allah, "Walladzina amanu." Baru sesudah itu, "Wa hajaru." Ya kan? Jadi, orang yang akan mau berhijrah itu siapa? Orang yang telah beriman. Didahului oleh iman dulu. Kenapa? Hijrah itu berat. Bapak-bapak, kenapa berat? Rata-rata orang-orang di zaman Nabi itu, Pak, karena orang Arab itu banyak saudagar, mereka itu sudah banyak yang kaya. Banyak tokonya, banyak kedainya, tetapi harus ditinggalkan karena panggilan Allah untuk pindah dari Makkah ke Madinah. Ini yang ditanyanya iman. Cobalah bapak-bapak di sini, ya kan, yang mata pencariannya sudah lancar, ya kan, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Manggaleh lipek takulai labonyo. Jadi kontraktor dapek seproyek. Ya kan? Kemudian baladang sawit aragonyo maha. Tibo batino sapitih tibo di awak, baranak panjang sajo. Ah, disuruah urang pindah ka ateh puncak Gunuang Talang, lai amuah? Ha, ini bapak-bapak ini. Ndak amuah doh. A nan ka dikuih sinan, a nan ka dimakan. Ya kan? Itu pikiran. Tapi kaum muslimin, orang-orang di zaman Rasulullah itu sangat dalam imannya. Maka mereka tinggalkan harta itu semua, mengikuti jejak Rasulullah. Tapi apa yang terjadi setelah tiba di Madinah, Bapak Ibu, para pemuda? Urang-urang Madinah tu kan lah banyak Islam dari urang Makkah. Padahal yang membawa Islam ke sana itu pedagang-pedagang. Apa kata orang Madinah itu? Bapak-bapak yang tidak punya apa-apa ke sini, hanya iman saja. Kebun korma kami 1.000 hektar, 500 hektar untuk saudara, 500 hektar untuk kami. Dibagi duanya. Binatang ternak kami, onta, kambing, sapi, kerbau, itu jutaan ekor, separuhnya untuk saudara kami yang datang dari Mekah, separuhnya untuk kami. Bini kami, acik bini, se nan tak nyo bagi. Bini baa lo mambaginyo. Ndak bisa. Itu orang Ansar namanya. Orang yang suka menolong. Orang yang pindah ini namanya muhajirin. Yang mereka bawa ke sana keyakinan, akidah, keimanan. Tapi ternyata harta mereka yang tinggal diganti oleh Allah lebih banyak ketika tiba di Madinah itu. Kenapa? Orang Madinah tu samo jo jamaah Masjid Darul Falah ko, pemurah. Iya kan? Ah, tandonyo pemurah, jolong se ambo tibo siko tadi ya, dibao makan sup iga. Nah, ditambah lo jo ayam goreng, ayam kampuang. Urang gadang salero dibao makan, iyo lah ninyo. Ini ibu-ibu dan bapak. Ndak jadi masalah. Nyo nan malu awak mambao urang makan ko, urang ndak pamakan. Nyo resek-resek se jo ujuang jari tu, ah. Atau nyo mangunyah labiah gak 10 minik nan ciek nyo gigik tu. Apabilonyo? Ambo bantuak ayam lapeh ka baniah se makan tu, Pak. Urang ayam goreng se sambanyo, ambo batambah jo sup iga. Ado ulu jo ambo sudah. Ba ayam lapeh ka baniah, yo cak itu se. Kok nyo kecekan ambo, urang cangok kecekan lah. Bab itu, kan ndak ambo mintak inyo mambao tu ni. Nah, ini ibu dan bapak-bapak kaum muslimin. Ya kan? Bao jo lah ambo makan lu kok itu, kecek ambo iyo tu, kan ndak lah. Nan ambo ko iyo nak makan jo. Ah, diintai-intai se lai mangecek, ah, kironyo iyo. Itulah kalabihan urang awak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, balun diliek lah tapaham, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Jadi, urang yakin ustad ko jago lalok di hotel tadi, sudah mandi, paruiknyo lah lapa. Itu hebatnyo urang awak.